Bona tete na bona yeye ndidindolo na musango babelu ngola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sula bon bawenge di mala o langa kalata Yesaya mwatanu na bepasi beba mwemba mwabusu na di malangamo e sele biso dilonge mon enyingi na elongi. Monyenyi ngina elongi na luko lilandinga e mase samusungeti Yesunye ojaneya ombwa mowaja yokonda Yesu no maneye wase Alleluia, Alleluia. Yesu ki ngempo menem nyabusa nginya bindeya ekoto yende yongo tolambo disi masuwa babena okotino beseba mende ya jombwa boso bongo bo mapanye Alleluia, Alleluia. Yesu ki ngempo mene ebendilongi elonga mbale o nyola esese di mawani ano owa obon bunya bandedi namsemo tanga namse odinala Kristo Yesu sangu. Amen. Yesaya bepasi mwatana beba mwemba mwaboso otenetila bena umwe asion boto ngum boto mbotango ya mpesa a Yerusalem mundi mwabosangi ebanja boti atatan nu sendabe to nu si sangi asimende pe jingea ombo wango. Amen. Bona tete na bona yeye yen eala yende eala emingane biso umakakima jongise mena tete a bolino tumbalao nde o man makaki ma jongise jombe lende oyene pasi umwe asion botongum odin jumwe lena la wane mbota mpesa na bebote dibe mapanye na bosangi e ala ema bise bisona botianani ponda nusenda beto nusisangi asimendepe jingea o mbo wango asimendepe jingea o mbo wanunye na nuedi jumwe nde aboto mbota bosangi nyanyena bandolo epasi emalie biso jala tane le otetena jumwe omudi mpesa nde na bosangi moto na moto numumwe omudi abe mpesa omudi abepe bosangi omudi na o eyobo muna tete na muna yeye malia mende na jumwe seto yemeka jumwe la iyo jumwe o iyo ya mudi disoli seno bisomo mene o iyo ya mudi disanga meno o ja ebanja oko iyo omudi olatape na bobe olatape na mbindo momene tete abole biso epolo ojumwe
nde jumwe la mbale o Kristo Yesu sango. Amen. Tete di masoma owa onyola di kaki la te sebela wonja. Lena di maba ise biso na di wele o jumwe nde di bepe busangi. Masosme wa na owa nedin jumwe onin nyongon. Ebanja jumwe di majesane buam. Etumte di mapoti senon bindo na biso. Na masosme owa tete. O nyola babowedi. O nyola batoba beboa. O nyola babam soloki. O nyola mikusa na bana banyue. Na masosme owa tete o nyola ndambiate. Na masosme owa o nyole kombwasu. Eselena o nyola njeye na emombweye mwemba mongo asango mwemba mongo mun mudio mube na tete mudio mwajumwe nde jumwe o mudi na ombale o Kristo Yesu sango. Amen.